Bonjour et bienvenue sur Madame Récré en français. Aujourd'hui, on va découvrir des accessoires de camping qui vont permettre à nos poupées de passer un bon week-end d'automne en pleine forêt. Allez, on déballe le coffret et on va voir tout de suite ce qu'il y a dedans. Alors, nous avons, on dirait un bob. Je me demande ce qu'il fait dans un coffret de camping. Là, on a des fruits et légumes. Et ça doit être la tente. Voilà, je l'ai déballée et je peux vous dire qu'elle est vraiment très grande. Parfaite pour faire du camping. Et là, nous avons quoi? Un sac dans lequel on peut mettre les accessoires, orange fluorescent, alors nous avons ici une tomate, un couteau, une planche, un citron, une orange, et là on a une carambole. On a un hamburger avec du fromage, de la salade, du steak haché, tomates et pain. On a aussi une barquette remplie de frites. Là, nous avons du steak haché et on dirait qu'il y a du ketchup dessus. On a une boisson, un hot dog, et on a un œuf que l'on peut casser pour faire un œuf au plat. Les ustensiles, on a une casserole avec une saucisse dedans. On a une cuillère de poche pour camping. Et de l'autre côté, c'est un ouvre-bouteille. Et on peut les plier et mettre ça dans le sac. Très pratique. Et là, nous avons la fourchette et le couteau de poche. Parfait pour le camping. On a aussi 3 assiettes. Là, qu'est-ce que c'est? Une montre. Et on dirait que c'est une montre qui fonctionne avec un chronomètre. On peut mettre l'heure. Et il y a même la date. Parfait, comme ça on saura toujours l'heure, même si on est au fin fond des bois. Et elle est facile à mettre. Et là, nous avons un instrument 3 en 1.
On a une boussole. On a une lampe de poche. Et on a un sifflet. Un instrument très pratique. Là, nous avons des jumelles qui apparemment fonctionnent bien. Et ce qui est bien, c'est qu'on peut les plier, les déplier et leur faire changer de taille. On a aussi une pelle qui peut être bien utile. Et là, nous avons du bœuf, des poivrons verts et des saucisses. On va tout mettre dans la casserole. Et là, nous avons une lampe de camping. Il faut mettre des piles. Et voilà. Avec 2 piles, ça marche très bien. Et là, nous avons un réchaud pour le camping. On va voir s'il fonctionne. Ah oui. Et là, c'est pour l'allumer. Parfait. Allez, il est temps de commencer à préparer quelque chose à manger. Car nos 2 amis ont très très faim. Voilà, le steak est prêt. On va mettre quelques saucisses. Ça va être prêt dans un instant. Parfait. Il ne reste plus qu'à mettre quelques légumes. On va mettre des poivrons verts. Et voilà, le dîner est prêt. On va éteindre. Tiens. Dis donc, l'heure passe vraiment très vite. Mais qu'est-ce qu'il regarde, notre ami? On dirait qu'il a vu quelque chose d'intéressant. Ne fais pas tout ce bruit, tu vas alerter tous les animaux de la forêt. J'ai pas trop envie qu'ils sachent qu'on est là quand même. Ne t'inquiète pas, aucun animal ne viendra nous embêter. De toute façon, on va allumer la lumière. Et on va aussi mettre un feu de camp. Oui, comme ça on va faire des s'mores, c'est super bon. Ah oui, c'est vrai, avec des chamallows, je suppose. Ah, j'adore ça les s'mores, bonne idée. On va d'abord mettre à chauffer le lait au chocolat et on va prendre un bâtonnet avec des chamallows. Ensuite, on le mettra entre 2 biscuits avec du chocolat. Et voilà ce que ça donne. Il commence justement à faire un peu frisquet. Voilà votre boisson chocolatée bien chaude. En cette journée d'automne, ça fait du bien de boire quelque chose de chaud.
On va laisser nos amis bien digérer car ils vont bientôt se mettre au lit. Et ils vont laisser leur feu de camp allumé car ils ont un peu froid en cette soirée d'automne. On espère que vous avez bien aimé cette petite vidéo sur les accessoires de camping. Merci et à très bientôt sur Madame Récré.